Norte, Región Bautista. Soy Consejo de Justicia Indígena Originaria Adan Paz, a nivel departamento de La Paz y la ciudad de La Paz y El Alto. Pasawa jilata Benjamín Ajata, jupax presidente de Adan Paz de las 20 provincias del adulto mayor. Jumanki jilata Benjamín. Muy bien. Hermana, hermano, nanaka ancha visit'ir jutapta, aka awist'iri comunicacionampi jutapta, taqpacha provincia, 20 de provincia, departamento de La Paz. Nan sutixaxa Benjamín Ajata Condori, presidente ejecutivo departamento de La Paz, Adan Paz. Comunist'añ munawa a todos hermanos, a todos mayores hermanas, comunicacionax utjiwa directorio del departamental de Adan Paz, anchita hermano Nicanor con su directorio, hermanos, comunicanipxsmawa que va apasiniwa cumbre departamental de 20 provincias, 87 municipios. Hermanos, uka cumbre ancha asistipxañawa taqpachani departamento de La Paz, de 20 provincias, ukan utjaniwa informe, análisis también aka utjani gobierno kunamanisa, ex gobierno anchax hambre, el Catacorax dejawayistini, kun jan awkinakata amtasawaykistu, yatipta jumanakax suma dirigente insistiwapta, janiw uka correspondiente respondkiti, jupanakaxa, uka hasta diputados, ministros, kuns lurawaykiti aka Boliviataki, hermanos. Ukana jiwasax parlañan, ukar amuyt'awañani, jupanakaki Evista, Katarista, uka hasta Catacora luchaskix, hermano. Aka Boliviat jiwasat piensawaystatist, uka anchax, uka coyunturakas, taqikunas suwa, jukanakas piensa, utjitis ni gasolina, diésel, ni manq'añalas, qawqha jilax, hermano, sum yatipta. Jall ukanak amuyt'añanchi, jupanaka tranquilo, jupanak amuyañani, jupanaka inamayakiw anchitax, autoridad, gobierno, Ministerio de Justicia, utjkiti, ni salud, ni kunas qullas utjkiti hospital, ancha q'al sufriwaysta ex gobiernos, ex diputados, ministros, hermanos. Jichhax, hermanos, anchita utjiwa pä candidato, utjiwa anchita ukar amuyt'añani, jupanakaxa parlt'iwa, presupuesto jupanaka uchiwa, entonces, promesas, ukanakax jiwasa amuyañani, ukanakax anchitaxaniw, nayra maranakjam inak votkañänit, nayra maranakax ancha aka Catacora inaki votawaytan, ni kun, ni ampar luqtayas, ni kun, diputadas inaki nomtan, jiwasa kastat utjäna, pero ni kun jan lurawaykitix. Jall ukanakax janiw chhaq tijkañänit, hermanos, jupanakati jan phuqkani, compromiso, jupanaka kamisti anchitaxa propaganda lurkix, uk jan phuqkanixa, marat qawqhat saxsit suyt'ayaxikiñäni, hermano, jupanakati phuqkanixa, valorartarikini, hermano, jiwasax muntanwa, inamayak ukhamaxna, awkinaka anchitaxa, democracia jikxatawaytan, hermanos, jumanakampi, minerales renovables, no renovables, ukanaks lurawaytan, khitikis apsuskix, chinunaka apsuski anchitas, con licencia previa utjiti, janiw utjkiti, jupakis dueñoxas ukham apnaqxakan uka mineral punto, hermanos. Jall ukanak amuyt'awañani, uküruw cumbre, uka primero cumbre de 2025 apasina adultos mayores, jall ukat, hermano, taqpachapin jan istikapsta anchitax, ancha radiot khitit istikapta ukaxa, awist'apxam, uka jan iski ukanakaru, taqpachapini lo que nunca anchitax amuyt'awañani, aka anchitax janaxa gobierno mantsina, jamachax gobiernoxa, entonces, uka diputadonakas, ministronakas, janiw senador, ukhamakïkantax, may nayra historia phuqhapxañapa jupanakaxa, jiwasat amuyt'istan, jiwasat kanch vottan, jiwasat cargos churtiñäni, jiwasat amtañpapi, nayrakax janipkham amtkistata, jall ukaw comunicado, hermanos, adultos mayores, taqpachani rogataptawa cumbre asistiña, taqpachani ukax apasiniwa cumbrexa, el 19 de septiembre del presente gestión año 2025. Apasiniwa campo ferial Siga del Alto, ukan apasini, ukax confirmataba pationkan jani, cuarton que patio lurañäni, avenida patio, puerta utjix garaje, ukat mantañäni, hermanos. Jall ukhamawa comunicado, hermanos, taqpach, hermanos, hermanas, jutapxäta, entonces aka cumbrerux asistiñawa, primer cumbre, jichhaw qalltañäni, kunamaras apaskänti cumbrexa, entonces adulto mayor apañäni, jiwasa ukanak amuyt'axañäni sum, jumanakaxa, hermanos, ex autoridades, ex dirigentes, ukhamarakïtan adulto mayor ukanak amuyt'axañäni, kunamas anchatax istañäni, sarnaqañäni, uka, jall ukaspa comunicado, hermanos, ya. Walik, yuspagaratata, jilata Nicanor. Jilata, qhanañchañäni, hermanos de las 20 provincias, hermanos dirigentes, secretarios generales, subcentrales, centrales, provinciales, departamentales, nacionales. Jupanakaxa elegitawa baset arxatir sarañpataki. Janiwa jupanakar khitsktanti, jumax diputado sarxät ukat, janiw uk sisktanti. Ukanak jan parlañän, hermanos. Eleccionax kunats, yaqha jan campaña lurasak mistuwayapacha. Kunams aytasipxi jichhax. Bon nanakax 700 churapxä, 2000 churapxä, nanakax adulto mayorax yatiptwa, qawqhap vidas ofrecisi, 69 muertos, hermanos, 2003, aka teatro huelga de hambre lurasipta, 120 heridos, ukax janiw inakikaspat, hermanos. Maysiwiwa Seguro Social Indígena Originario, uka bono jilanak kullakanaka. Ukatwa adulto mayorax jichhaxa akar comunicasipksma, mä primer cumbre lurañataki, arxatañataki, janiw khitis fácil, jiwasanakar aytaskistaspat akhämaniw sasa. Primerox maytanwa, chiqansa uka Seguro Social. Ukatwa jupanakax parlapxi politiconakaxa, adulto mayor nanakax churapxaw 700, nanakax 2000. Janiw ukhamäkaspat, basinakampi jichhax decidiñäni, ukatakiw anchhit ukankap nanakaxa 72 punto yatiñataki, analiziñataki, resolucionanak apsuñataki, kunams amayt'awañän basinakax. Wali ch'ama tukuwi utji. Ukat saraktwa, janiw liyiwiktanti Constitución Política del Estado, mayt'asiwiwa aprobasiñapa, uk phuqhawiwa, 72 puntotxa, janiw phuqhasiwikit 72 puntxa, uka parlañasa, artículo 2 de la Constitución Política del Estado, mayt'asiwiwa, jiwasanakpach apnaqasxapxañäni, libre determinación, autogobernación, kuns lurasiptan, a ver, dirigentes, ex dirigentes, kuns saptax jumanakax, kuns dirigentjam juma dirigiptax basinaka, jichhamar dirigentenakaxa q'al aplazasipxi, hermana, ukaw llaki, jichha kamsapxätas, kun lurayapsapxätasa, amayt'asipxañäni jilanak kullakanaka, qhipa waynanakatakix kun saytawiktanxa, nueve generación sistan, janiw liyipkiti Constitución, artículo 2, artículo 30, janiw yatktanti. Saraktansa, nanakax urax tierra territorio mayipxäm. Constitucionar mantañan, jichhax qawqha maras constitucionar mantan, janiw liyikapxit maynir dirigentesa, ni Central Obrera, ni CSUTCB, ni nacionales, departamentales, nada. Ukaw llaki nanakax awkinakjamaxa, kamisti hermano presidente Adán Paz, Benjamín Ajata siskixa, Consejo de Justicia, justicias utjiti, janiw utjkiti Consejo Justicia awkinakatakixa, profesionanakawa, licenciadonakaw uraq aparxi, awkinakaru, taykanakaru, kawkinkis justicia, ¿ah? Ukatpi jiwasanak jichhax yatxañchax khititakti votiñän uka, khititi jiwasat, khititi munkan akat constitución llawq'anxa, jiwasanakar primer chhaqhayispsam reciénawa, jupanakax atrevisipxäna. Uk yatiwayañ munta, 19, viernes 19 taki campo ferialana, 8:30 en punto, hermana. Ukaw nanakan convocatoriaxa, ukaru nanakax yatir jutapta, taqpach awkinak taykanaka de las 20 provincias. Ukatakiw jutapta, hermano. Muchas gracias, hermanos. Gracias, hermano. Muchas gracias, hermano. Muchas autoridades. Gracias.